teeme BMW-le kergemad klaasid. No nii, peale filmivõtteid käib siin haavade lakkumine. Oi, need haavad olid, seekord olid väga suured haavad. Sügavad või? Sügavad. See on peaaegu nagu peab mõtlema, et kas on uut kere vaja. No vaatame seda Martini BMW-d lähemalt siis. Ukse post on sees pool natuke. Ja 10 senti. See osa peab korralikult üles pool olema. Siin on äpki vahel istma veel. Näite, mis uksed käivad. Aga mis on pluss? BMW kere on pehme. Ja see tuleb välja ilusti, ma usun. Nii, et uksed hakkavad käima ilusti ja... Läheb põlvasse või? Läheb põlvasse. Näite, kus see uks käib. No see post on näite siit poolt, see on parem. See post on nii paigast, et... Noh, esimese astmes istub. Ma panen siia klaasi ette. Pleksiklaasi. Ajutiselt, et saaks põlvasse sõitis. Et ma sõidan selle romuga põlvasse pimedas, vaikselt ööpimeduses. Noh, kus see kontakt oli? Miukse nurga pihta? Huvitav. Huvitav. See või? Siia, jah. Taga otsa sees, jah. Jõhker ikka. Kuidas üks saab olla nii kuradi banaan ja teisel ei ole praktiliselt mitte midagi viga. See tuli on terve reis. Julm. See autol tegelikult see koht ongi kõige õrnem koht üldse. See on kõige vähem seda, kõige suuremad avad, mis ei aita sul tugevusele kaasa. Jah, ühest süütust kurvist siuke palju pahandust. Vales kohas ja mingid kokkusattumised veel, jah? Kokkusattumised veel, jah. Aga mis siin teha, noh? Elu on selline. Banderas peksab ka oma mõlke välja siin ja kõik need on ära räästatud. See oli teine kontakt. Sinuga? See jõudis siia. Sellega oli siuke huvitav lugu, et mina olin ees ja jälitsin sind ja mul auto jäi tagu otsapidi hange kinni ja suri välja lihtsalt. Ja siis Banderast tuli ka tõnks. Ja siia lükkas ka jõuda Voldi sisse veel. Teil, kui mul on Banderasega säde, siis teil on lausa kontaktmagnet 2 PEM-i sees või oma vahel? Neodymium-magnet. Neodymium-magnet või? Nagu ühes videos mõelnud. Ja, te kopsite üksteist. PEM-id hoiavad ikka kokku. Ja. Klopsitakse nii, et munad on vahul. Aga ütleme nii, et auto on ikkagi konkurentsivõimeline ja... Oli? Ei, on. Mis see on? See on kosmeetiline. Teeme ta korda ja varsti tulevad uued võistlused. No, loodame, vaatame siis. Sihukeste kogemustega mees, noh, kurat. Kogemustega mees või? Jah. See kõige küll hallim, et ma olin seisvus autos ja ma nägin, kuidas see Banderase perse tuli. Ta tuli, keeras, vaatas, Martin on seal, vajutas pidurisse, tagavad sees. Tuleb, täis klaas, pidurit blokkis, mitte midagi ei juhtu. Tuleb, ei kiirus ei muutu. Tagant järgi võib öelda, et keera võssa või keera sinna, tee seda. Ma olen painnud teda peale, ma ei olnud mitte kuhugi keerata. Ei olnud kuhugi keerata. Siis lõpuks keeramiseks oli... Õige raja traktori peal oleks pidanud sõitma mööda õige raja. Ma ei näinud, et sa seal seisad. Mis sa vaatasid? Ta jäi sinna teid. Ei, ma olin hästi välisjoonel. Tegelikult me vaata kogu aeg sõitsime sealt seest nii-öelda rehvide lähedalt. Aga jah. No hea küll. Kuidas Martiniga vaatasime silma üksteisega nii ootame, mille loeme sekundid. No mina sain kohe aru, et asi on nagu metsas natuke. Banderas ka võiga. Ei tea. Hea küll, mehed on ära leppinud, näete, ühes ka taasis. Üksteisele kallal ei lähe. Ühel on nuga käes, aga tundub, et ootab möödas. Banderas tõmbas killud ise tolmemega kokku ja nüüd aitab mul vormida uue klaasi siia. Natuke on viltused külevad. See oli see märkimise viga. Ei, see läheb siia tihende vahel ilusti, see ei loe. Tehi endale samasuguse külepauga BMW-d ei ostaks, siis tasub alati vaadata enne auto ostmist kaarvertikali väljavõtet sellest autost. Küll mina seda nii korralikult korda ei teinud, aga siin väga paljud teevad ja sa ei saa isegi aru, et seal on siuke pauk läbi käinud. Tegelikult on pahtlit ja kõike muud see täis võib-olla. Ja siin meil ongi üks näidisaruanne siis 5. seeria BMW-st, mis täitsa juhuslikult on ka Eesti tulnud. Kui me siin vaatame nüüd, see on 2007 aasta toetud, 2012 on ta Soome jõudnud. Soomes on ta edasi-tagasi käinud. Ja lõpuks on ta siis jõudnud
ta on Lätti jõudnud, ta on oksjonilt tegelikult Lätti jõudnud ja siis ta on Eesti toodud Lätist. Keegi on importinud. Nii, ja kui me siin kerime allapoole, läbisõit 231 000, no jah, see tundub kõik korras. Ja nüüd jõuame piltideni. Aha, selle töötüki keskmine turuväärtus 8300, see on siis 5. seeria BMW E60. See on 535D diisel, eks 210 kilovatti ja näete, ilusti on ratas kõhu alla ära sõidetud. Noh, selle küljelt pole hullugi. Aga jah, tasub vaadata, sest see auto on tulnud tiiruga läbi oksjoni Lätti ja siis mingi heauslik eestlane on selle toonud Eestisse ja ilmselt tema ei teagi, et sellega siuke olukord on juhtunud. Et te saaksite siis neid aruandeid natukegi soodsamalt vaadata, siis kasutage Vampiire sooduskoodi, saate -20% alla. Et kõikide autode kohta võib-olla nii palju infot siit ei leia, aga siiski on mõistlik vaadata alati. Me oleme siit väga palju head infot saanud. Põlva kõik loob siin, keeran selle maha igaks juhuks. Olen siin BMW-ga Põlvasse jõudnud nüüd. Pleksiklaas pidas ilusti vastu. Ei olnud üldse hullu, sõitsin ära ja võtsin nüüd küljekarbi lahti. Homme viskame siis, või täna isegi viskame auto siis plekimehe juurde. Ta on täitsa kerevedinspink. Seal on ilusa laksa saanud. Aga ühesõnaga tõmbab välja. Teised uksed on olemas, sobitab kokku. Teeme võimalikult Piiterile omaselt odavalt, et ei hakka siin pahteldama ja värvima ilmselt, et peasid uksed ette sobivad ja äkki saab veel ühe võistlussõiti saasta. Vot nii, istet mõtlen, kuidas kätte saada, iste ei liigu ja siini küljes on need kinnitused, et ma pean siin veits äkkima. Aga äkki saab. Sain istmed välja, värgid, tõmbasin kõik puhtaks ja uksepolstri maha, vahele panin uuele uksele lingid külge ja vist läheb siis pinki, vaatame, äkki saab sealt ka mõne klipi või pildigi vähemalt, et kuna ma ise seal ei saa olla, siis võib-olla mitte, aga varsti on jälle peame sõidukorras, nii et ei lasta nendel autodel siin vedeleda nurgas hunnikus lihtsalt puruks. Et alati tuleb korda teha ja uute sõiklusteni. Vot nii. Kus Justi on? Kus Justi on? Inimesed nõuavad, kus Justi on? Tule, ma näitan teile, kus Justi on. Martin ei ole talve saapaid, ta tuleb tossudega mu jälgedes. Ma tuli suure jälje sulle. Kuule, sa pead endad keelad pereks mu. Näe, vaata, see punase stange järgi ongi Justi äkki. Kuule, vaata, kõrval on mingisugune kapeletis ju. See on mannerg. See on mannerg või? Ei ole ju, on või? Mille mannerg see on?
Ma ei tea, isa ostis kunagi, tahtis sõitma hakata, aga ei ole sõitma. See on ka mingi äge ju. Mis asi see on üldse? See on mingi Fiesta või? No kurat. Ise ei tulegi või? Ma leidsin puid veel. Martini isal on Master, on purguur näiteks. Normaalne noh. Kuule Justil on naelad all ju. Tegelikult meil oli plaan sellega minna sõitma, aga aega jääb väheks jälle. Lund on nii palju ja see on lume all, et sellel ei ole numbreid küljes ja nii edasi. Tilkarit vahele. Tule hoia kaamerat või tius lahti. Ei ole seda märjaks. Et ei ole juba on märjad. Kuule, vaatagi, mis see on? 4-veoline Baleno on ka sul või? Ja. See on 4-vedu päriselt või? See ongi Justi doonor. See on Justi doonor seal. Tõmba selle lingi küljest ära. See on jäetavad silikonist kõigil üles. Justiga sõitma minemine, see on ikkagi päevatööna. Kojamaid ka ei tööta. Neid pole vaja ka. Või mingi vale võtiga. Jälle. Saab sõitma üll minna ju. Maagub ülle. Kurat, et ikka need Japani autod, need head autod riski. Keera võtit ja läheb riski. Mõte oligi see, mida sõitma ja lasta see mootor kotti. Puterdas loojaks peab käib. Karma pill. Musta viskab. Tegu rikas. Liigub ka või? Liigu siis. Tutikad konti naelad all. Kuule, isu tuli peale, küll tahaks sõitma. See klaas puutakse ja vaatab. Siin majade ümber või? Ma ei tea. Mitte jaks viitsita. Kas käib natuke või? Mina ei tea, las ta käib, kus käima panid. Las ta käib. Oota, kus sa selle 4-veolist Bonello said? Ostsin. Ma ei tea, et 4-vedu on. Ma arvasin, et mingi tavaline junn on. 4-vedu oli liiga hea, et ära lõhkuda, ei või? See on nagu see peaaegu. Seda mootorit, ma ei tea, kas seda mootorit on sealt Justi peale vaja lihtsalt. Mootor. See mootor sealt siia peale. Aga siis võib selle mootori sinna panna ja maha müüa. Saab ikka 4-veoga sõita. Ikka saab 4-veoga sõita. Nende autode väärsus on ainult vanarava hind. No jaa, aga selles mõttes, et talvel on jumala äge siuksega lasta. Noh, siuksega ka. See auto maksis mõnest 200 €. Tasuta said raisk. Kus sa said neid? Anna mulle ka üks. Põlvast ostsin. No võt, kuule, aga me tõmbame siin selle blogi kokku ära või? BMW sai kokku, kõik sai kokku. Me ei jõua seekord sõitma sellega ilmselt. Täna on pühad päev ju, meil on vaja Tallinnasse minna. Aga samas kell on alles ju 12:46. Ja siin pidi olema rada või? Rada on lähedal. Aga kuidas me saame taga raja peale? Numbrit pole ju, käruga välja kaevama kuskil. Käru on mul ka kuskil, jah. See on sihukese angel, et seda ei leiagi. No üks manner ka veel seal. Mõtleme korra. Paneme kaamera kinni, mõtleme seda asja korra. No Pemmiga saab ikka rajale minna kiirelt. Jah. See pärast Tallinnisse jõub.
buum, viimase lumega näkku Martini käest ja talv on läbi või? täna on juba ametlikult kevad käes aga ilm veel ei näita seda vist. Nii. Aga lund ka ei ole. Noh, kui ilus külg on siis? Uks käib või? No käib. Seda ära vaatasin. Roostetab, BMW peabki roostetama või? No siit, see sai ikkagi tehtud vaata kiiruga ja niimoodi, et täitsa savi, milline see tulemus on. Peaasi, et uksed käivad. Uksed said ka nüüd ostetud natuke ikka roostlased. No need odavad. Odavad, väga odavad. Ja no ma olen siin juba näed külekõrbi lahti sõitnud jälle ja no tagastangest ei hakka rääkimagi parem. Miiter, Piiter. Aga mul üks see, käisin viimasel talvetrehtil, siis üks neiu tõi mulle tagastange uue. Rakverest ütles, et tal ei ole sellega midagi teha ja näed, sinine tagastange on mul varuks. Ehk siis saab retsida jälle midagi. No vot, selline oli siis BMW episood ka, et kui te endale siukseid logud ikka ei taha osta, minge vaadake Car Verticali, kasutage Vampiiria sooduskoodi. Ja kas Peetrite aeg on nüüd siis läbi, Martin või? Kuule, tundub, et ei tule lund enam. Kui ma seda driftipilli endal käima ei saa, siis ma tulen sinna esimese sõidule sellega. Street pilliga või? No vot, oht on olemas, siis hoidke pöialt ja pange like videole, et Martin ikka oma päris auto, semipro auto korda saaks ja selle kohta tuleb episood siis pühapäeval. Ja ma ei tea, eks need Peetrid seisavad nii kaua, kui neid uuesti vaja läheb. Kareli Peetril on mootor katki, et sellega tegeleme siis, kui peaks vajadus tekkima või kui aega üle on. Minu Peeter alustas hooaega mootor katki, sinu oma lõpetab hooaja mootor katki. No vot, selliste kurbade uudistega Peetritega siis lõpetamegi ja lähme suviste driftiüritusteni edasi, nii et olge lainel ja vajutage kindlasti subscribe.